Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. De lantrener in benefisye avek 4 zour preparasyon ki ti pe fer Maurice. Sa i lantrener handball, Thelma Sauzier, ek lantrener tenis, Marcus Maya. Zot in fer resorti ki en tel progranm i merit ganny fer isi pour anmenn plis benefis pour bann lantrener, sirtou ki travay avek bann zenn. Pour nenport atlet kapab dir reisi, akote konn sa spor i enportan e sirman neseser, me zot merit annan en kondisyon fizik alaoter ki, an lot mo, i ava sirman ed zot reste fit e en lavi an bonn sante. De lantrener ki travay avek bann zenn, Thelma Sauzier pour handball, avek Marcus Maya, li travay avek tenis, zot ti Maurice tou dernyerman pour swiv en sesyon lantrennman lo kondisyon fizik. E sa ti tonm anba progranm COFEJES avek CJSOI. Sete Reyonnen Eddie Boyer ki ti kordin sa progranm kondisyon fizik. Pour Sauzier, en tel progranm in dir ki anmenn plis benefis e bagaz pour li kapab servi kot son lantouraz handball. Konn bann legzersis ki annan pour fer avek nou bout lekor anler, fizikman, anba, tousel. I annan pour fer avek ou abdomenn. Apre nou'n fer bann ki pour lekor antye osi. E nou'n ganny sans fer li pratik tou. Byen, sa i bann legzersis ki nou fer dan nou lavi toulezour. Mon kapab dir, sirtou bann dimoun ki kontan fer legzersis, me selman nou kapab apply li dan nou spor tou, pour nou kapab devlop nou bann atlet fizikman, oke, menm pour lendirans, menm pour lafors. E nou'n ganny sans fer en pe lo sa ki nou apel circuit training, ki ou fer diferan legzersis, a sakenn son tour. Sa i legzersis ankor ki nou dan handball nou fer. Mon pa konnen si lezot spor i fer, me selman mon konnen i annan bokou ki petet zot pa pe fer li, keksoz ki vreman bon, i ed ou pour lendirans, pour lafors, pour tou, e i ede pour devlop ou bann parti lekor antye. Let ki bezwen sa bout sikolozi, en dimoun pour li koz avek, menm bann lantrener osi. Mon kontan zot pe fer sa, akoz ler mon ti laba, mon ti asize, mon dir, be Sesel pa fer sa. La mon konnen pour li zot pe fer ki i very good, mon panse. Meditation i very good. I en keksoz ki very good, ki mon krwar nou devret apply, petet nou konman lantrener, nou napa sa bagaz ladan. Me petet i en keksoz osi ki pou kapab ed nou bann atlet osi. E i annan sauna tou, ki nou pa fer. Tou sa i ede pour reabilite tou lekor, bann muscle pour refer. E en keksoz enportan ki mon'n aprann, se ki betrav i donn ou bokou lenerzi. Pandan zot sezour Maurice, zot in osi devlop en lot progranm anver kondisyon fizik ki kapab fer en atlet ki pe al antre dan en sesyon rankont fer en legzersis pour fer li vin vitman e sirman fer son kondisyon fizik enn ki alaoter. Nou apel en Russian warm-up. Li en warm-up ki ou kapab fer li within 10 or 15 minutes. E i en warm-up ki i larg ou lekor vitman li. Nou'n fer li nou menm pratikman e i marse. I en warm-up ki, let's say, ou an retar pour en training, pour en, pa menm en training, menm pour en game, ou kapab fer li. En sel kou, zis ou lekor i antre, i antre dan game. E sa osi, parey mon dir, bann legzersis ki nou fer nou, selman nou pa met li ansanm. Ler ou met tou ansanm, ou met tou sa bann legzersis ansanm la, i fasil pour en zwer re-antre dan en zwe. Antre dan en zwe, parey bann foutboler, ler pa taye parey zot fer. Zot kapab fer sa warm-up, zot rantre dan game. Pour Marcus Maya, sa kour laba Maurice, kot kondisyon fizik avek bann keksoz spesifik an zeneral, i merit met plis zouti dan son lanmen pour li kapab travay avek anver devlopman tenis. Ki bann keksoz ki bann zwer sipoze, konmsi pran avan en match oubyen pour fer rekiperasyon parey, keksoz parey energy drink, ou konpran, bann keksoz ki vreman enportan pour bann zwer, pour zot kapab resekle zot muscle, resekle zot bann sistenm, pour zot kapab retourn ankor dan sa match konpetitiv. E mwan menm, mon war li, i vreman, vreman, i en eksperyans vreman ki bon pour bann coach. Parey, ki mannyer ou kapab retrouv en injury, parey si bann zwer ganny injury, normalman, mwan, mon pe eksplik, mwan, tou zwer ki ganny injury, and then mon demann soutyen en fizyo oubyen en medikal, be selman la, mon ganny okouran pour dir, menm enn ler, coach li menm li kapab fer son prop zwer rekiper dan okenn injury, konpran? E sa bann keksoz, bann laspe koumsa i tre enportan. E zisteman, reprezantan Confeges avek CJSOI, Michel Savy, in dir ki en tel kour preparasyon fizik i kapab ed lezot pour benefisye e i krwar ki en tel kour pou anmenn plis pour sa de lantrener dan spor Sesel. Nou, sa in tonm a en bon moman, akoz an se moman nou pe met lanfaz lo diferan laspe lantrennman. Nou konnen Sesel, tradisyonnelman, nou bann lantrener, bann lantrener zeneralis, e nou pe met plis lanfaz lo spesyalizasyon dan bann diferan laspe lantrennman, ki i preparasyon fizik, lantrennman teknik, lantrennman taktik. E an se moman, NSC, an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, pe met bokou lanfaz lo preparasyon mantal. En leson ki nou'n aprann, se ki nou sikse an 2011 ti repoz bokou lo en bon preparasyon mantal, preparasyon psikolozik. Post-Covid, nou konmans benefisye avek bokou progranm ki Confeges i ofer nou. En mwan pase, pandan sanpyona Lafrik atletik ki ti fer Moris, Confeges ti sponsoriz en latelye pour tou bann atlet ki ti'n kalifye pour zwe, e sa ti dispanse par CJSOI. Donk, i annan en tre, tre bon kolaborasyon ant Confeges, lo kote finansye, lo kote finansyel, e CJSOI, en pti pe plito lo kote teknik. Avek CJSOI, i finans diferan proze, non selman lo kote spor, me osi lo kote lazenes. E nou, responsabilite ki nou annan, se pour soumet bann proze avek Confeges ek CJSOI e pour zot finanse e pour zot aport sa soutyen teknik. Donk, definitivman, la, an se moman, nou pe travay lo nou bann proze pour 2022, 2023. Avan, nou konnen akoz i pa'n materyalize, legzekisyon bann proze ti'n arete akoz Covid. Confeges pe redemann nou pour soumet bann proze la. Donk, definitivman, nou pou soumet en proze parey. Petet i a materyalize, dizon, pa lannen prosenn. Me selman nou pou met en proze parey pour nou demann zot zot lasistans. Dan formasyon bann lantrener, bann preparater fizik lo nivo lokal, e dan sa sans, bokou plis lantrener, en ventenn lantrener Sesel a ganny sans partisipe. Definitivman, sa i dan nou lespri. Dan golf, demars in konmanse pour vann sa landrwa kot Seychelles Golf Course i ete. Se son propriyeter, Guinness Overseas Limited, ki'n inisye sa demars, e sa pe fer annan konsern parmi bann golfers, kot la zot pe rod rekour avek gouvernman. Seychelles Golf Course ti etabli dan bann lannen 70, sa letan i ti apel Reef Golf Club, akoz son afilyasyon avek lotel Reef. Me apre lavant sa lotel boner dan bann lannen 2000, sa golf course 45 ektar ti vin propriyete Guinness Overseas Limited, Diageo. Avek zot permisyon, sa golf course in ganny okipe, mentenir e zere par lasosyasyon Seychelles Golf Club ziska prezan. Me avek rapor konmkwa ki Diageo i dan demars pour vann sa propriyete, pe annan konsern lo lavenir sa golf course. Zisteman, dan en let ouver adrese a Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, zwer golf Mark Jessing pe demande ki gouvernman i sey entervenir. Alor sa lavant i vin en konsern. I vin en konsern pour golf. Me golf li menm, i annan en move persepsyon konman en keksoz ki zis bann dimoun ris ki zwe. Parey mon dir, sa course li menm i la ozordi akoz marmay Anse Aux Pins ki'n mentenir sa later. Ozordi, pa zis Godfroy ki ti konmanse, la nou annan bann profesyonnel, parey William Widener, Yves Edmond, Jerry, sakenn dan son domenn, en profesyonnel kalifye, enn de ki'n ganny leksperyans kot Lemuria osi, e zot pe mentenir sa course pour en o standar. E nou war plizyer bann zenn golfer osi pe devlope zot talan, e parey nou pe war bann konpetisyon deor konmela, i donn zot en lavenir pour zot antre dan konpetisyon, kot zot kapab fer 4 milyon dolar dan en sel konpetisyon. Be sa lavenir pour bann zenn marmay isi, pa en laport ki nou devret fermen. Lo sa golf course i osi annan en lanmar ki labita pour serten lespes natif isi, tel ki torti soupap avek pouldou. Anfet, i le sel lanmar ki reste dan distrik Anse Aux Pins. Ki bann alternativ si oule ki zot pe vin avek pour zot kapab gard sa landrwa? nou, nou war i kekfwa annan plas pour laspe piblik, sekter piblik, pa zis prive dan sa devlopman isi. Alor, en opsyon se kekfwa gouvernman i kapab, parey nou annan swimming pool kot bann klib naze, sakenn i servi son tou. Nou annan stad kot foutbol i zwe, sak lekip i zwe son foutbol laba. Tou sa bann landrwa i en gro lenvestisman, i en gro lenfrastriktir, e i pa vreman la pour li fer larzan, i la plito pour donn zenn sa loportinite pour zot devlop zot spor. Dan sa menm domenn, kekfwa isi, gouvernman i kapab war li parey, dir i ava pran sa golf course e i ava redevlop li konman en golf course li menm, kit li parey i ete, savedir. Osi, pa bliye pour dir nou annan sa bann lanmar ki annan bann laspe ekolozi ladan, e nou bezwen protez zot osi tou fason. En dezyenm lopsyon kekfwa gouvernman i kapab get ladan, se i form en partnership avek dimoun prive, kot li met en serten poursantaz larzan, zot a met en serten poursantaz larzan, koumsa li ava annan ase lo kwa ki pe devlope lo la. Alor i a fer sir sa golf i reste, e pli enportan i reste aksesib ek bann zenn, bann zenes, bann zenn golfers, pour zot kapab devlop zot spor. E trwazyenm laspe kekfwa, sa osi kekfwa en pe ki pa realistik, se gouvernman zis senpleman avek plan, par planning, i met en konstrent lo sa later pour dir nenport dimoun ki aste, tou fason i bezwen zis kit sa later parey en golf course e kit sa bann lanmar parey i ete. Personnelman, mon krwar sa i pa realistik, akoz de ki fer sa, personn pa pou enterese pour aste later. Alor, se sa bann lopsyon ki deryer mon let ki mon dir an term piblik, swa gouvernman, swa NSC, swa Minister Spor, pa kekfwa antre dan dyalog. An dot mo, letan nou pe get sa sitiasyon, si i arive ki wi, sa golf course isi i arive ganny vann, sa i pou, nou kapab met li koumsa, i pou lafen golf isi lo Mahé, akoz apre tou Reef Hotel, sa golf course i sel golf course lo Mahé. Wi, well, i pa definitivman lafen golf, selman i en posibilite ki arive. E sa ki pli, ou kapab dir, enkyetan ladan, se pour napa kontrol lo sa lavenir. Kot i kapab konmanse avek napa lafen golf, selman dousman, dousman, i kapab arive kot premyerman i kapab vin en lafen lakse golf. Par egzanp, pour zwe golf isi, i kout en adilt isi, dan en mwan, menm larzan ki pou kout li pour li zwe en zour Lemuria Praslin. Sa otomatikman i montre ou pour dir si en dimoun ti anvi zwe kat fwa dan en mwan, i pou nepli kapab zwe isi si i annan menm pri parey i annan, i ete kot Lemuria. Kekfwa i a zwe en fwa dan en mwan. E sa i pa pou donn en zenn sa ase lakse pour li kapab devlop son skill. I a bezwen devlop son skill se li, ki pa vreman fezab akoz golf i bezwen lespas. Alor, i pa definitivman lafen golf, pa kapab dir li koumsa, selman i vin en posibilite. Esperon ki tou i pas byen e ki sa zoli zistwar ki'n byen konmanse, i osi annan en zoli finisyon. Zisteman, sitiasyon en pe tris ki kapab touy golf, me lotorite asire a pran li an men pour fer sir ki golf i reste parmi bann spor isi Sesel. Antretan, nou kontinyen avek basketball, kot demen pou annan de match lo progranm, trwa aksyon pou lo Zimnaz Victoria, apartir 5h30 dan match zonm dezyenm divizyon, Mont Fleuri Ballers pou rankontre AB Boys, e 7h diswar dan match lig premye divizyon, Premium Cobras pou rankontre Drifters. Avek sa pti nouvel, nou'n ariv a lafen nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek zot. Mersi pour swiv.